Sel aastal, 2018. aastal, tähistavad Eesti, Läti ja Leedu ja paljud teised Euroopa riigid oma iseseisvuse 100. aastapäeva. Iseseisvust välja kuulutades toetuti enesemääramise ideele. Kuigi see idee on pärit juba 18. sajandist, saavutas see erilise kõlapinna 20. sajandil, olles üheks juhtmõtteks ja innustajaks ka koloniaalimpeeriumide lagunemisele pärast teist maailmasõda. Tõepoolest, 20. sajandit on koguni nimetatud enesemääramise sajandiks. Ometi on maailmas endiselt enam kui 100 riigita rahvast, kes alles püüdlevad suurema enesemääramise poole. Ning nagu näitavad tulised vaidlused ja erimeelsused Kosovo, kurdide, Kataloonia ja Šotimaa küsimuses, ei ole ka üldist üksmeelset poolehoidu sellistele liikumistele ja iseseisvuspüüdlustele. Miks on siis see ideaal nii vaieldav? Vaatame seda küsimust seminaris kolmest vaatepunktist. Esiteks küsitleme rahvusvahelise õiguse ja rahvusvaheliste suhete eksperte, et teada saada, kuidas lähenevad sellele ideele erinevad distsipliinid. Teiseks vaatame lähemalt selle idee kujunemislugu ja poliitilisi rakendusi. Küsime, kuidas suhestuvad individuaalne enesemääramine, näiteks Immanuel Kanti kategooriline imperatiiv või John Stuart Milli enese teostus, enese realiseerimine kollektiivse enesemääramisega, rahvaste enesemääramisega. Ja kolmandaks uurime seda ideed filosoofiliselt. Küsime, mis on see rahvas või kellest see koosneb, kellele kuulub enesemääramise õigus. Kas see on riik, riikide elanikkonnad või ülemerekolooniad? Või on see ehk kultuuriline rahvas, rahvus? Ja sellisena võib see ideaal ju tegelikult minna vastuollu ka riigi terviklikkusega. Kolmandaks ei saa ju kõrvale lükata ka võimalust, et enesemääramise idee ja ideaal on tegelikult moraalselt tühine või vähemasti sügavalt kaheldav, poliitiliselt ohtlik ja tuleks sellisena jättagi ajaloo prügikasti.